Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór de all Rohingya social media t asó de bái ókkol bála asó buli, Allah subhanahu wa taala bekkúnore bála rakkók. Aijja 4 tarík January 2024. Tóile ARSA Twitter account ottu kessú tweet goijjé de dahá zar, kessú Rohingya koume buzí loi faron nan. Zin ducmon ókkol asé, ducmon honnúa honnúa de, ar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé ki gorédde daily. Tóile iín añárattu buzí loon nan dorhar ówa hísabe kessú añí buzái dibolla somodde. Zibá 1 tarík January, uggúa bicí bála kabile tarif uggúa attack goijjé. 1:30 túloti cúru gorí 4ta foijjonto jong íba jari accíl. Tóile zibá terrorist Mog bagi asé, Mog bagir uggúa dhoóñr bodda gáñthire de asé attack goijjé. Ziyán niki Mindaing asé, yíanor mazé. Tóile ére terrorist Mog bagi ókkol jahannamot giyé de, 60 zonor uore uore. Ar beca beci gali óiye terrorist Mog bagi ókkol. Tóile Mondor uttore Mida, Mida hoó de añárar zuban falla, yían eriya. Tóile fight íbar mazé zin video, photograph ókkol, sobut document eriya, iín hefazot sáte document hísabe raká giyé. Thaimor uore muntu nela foille nelaibo eriya. Yían óiye de first. Tóile second or mazé eçé aró kessú NUG zibá Hawaii government asé, Hawaii hókumot, íbar babute kessú leikké de dahá zar. Tóile zibá NUG Hawaii government íbare beca beci añárar kessú holom loi, kessú Rohingyalla ham gorédde báiyain ókkole, Rohingya ókkol eriya, Rohingyar torfóttu. Ítara NUG, Hawaii hókumotor dara Arkanor hók, Rohingyar right dibolla saádde asé. Tóile eçé news mozin, leká mozin dahá zadde, zibá Hawaii government asé, íba terrorist Mog bagi zendilla, Bormar zalem sorkar zendilla Rohingyare genocide goijjé de eçé, endilla ítara yó eçé goilla asé, pawang asé, hoódde eriya. Honnúa, Hawaii government zibá asé, NUG, íba. Tóile ítara zibá noiya nam diyé, nam íba diyé de kiyólla, NUG hoiyóre baade 2012 mazé ziín Rohingyare genocide goijjé, kotole am goijjé, dorbodor halotot banaiyé. Tóile zulum íinoré buzáibolla, yani ítarar torfóttu zulum goijjé de íinor mazé zetót ítara pawang accíl, fully full Rohingyare genocide goijjé de eçé, sáñt accíl NUG Hawaii government. Tóile íbaye íinoré, zulum íinoré, genocide íinoré foórai felibolla, buzái felibolla, nam yían bodoli dil de. 12/16/2000, yani zulum tokka tokka gorí gorí ziín aicciya íinor mazé eriya. Tóile ítara endilla gorí Hawaii government zibá nam bodolonor baade yó, Rohingyare kotole am gorédde eçé ódode, ziín niki Mog bagi terrorist asé, ítarare fúañti fighter ókkol diyóre, ar bom, hátiyar wagaira sáñt diyóre ódode kotole amor mazé ítara yó furafuri sáñt asé hoódde. 2012, 2016, 2017 mazé Rohingyar genocide ziín goijjé kotole am, íinor mazé. Tóile ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín zulum genocide soler, zulum kotole am soler, íinor mazé ódode political support ódode, mocuwara yó NUG torfóttu, zalem unor torfóttu ódode, Mog bagi zalemor yó ódode íin ókkol derúa, political, siyasot, yani, Tóile nicottú arekkán lekédde ki buli hoilé, añára hár ekkán targetor mazé así, tiror nicánar mazé eriya. Tóile dhoilla bodhoilla ziín tiror nicán asé, tiror nicán hoité, yáni ducmon ókkol eriya, dhoilla bodhoilla ducmon ókkolor nicánor mazé, tiror nicánor mazé asé. Tákileyó, tóile, for example, uggúa bak, bak zibá asé, bak, yáni endilla hár ekkán tiror nicánor mazé asé. Añára bak en hoitó saádde eriya, añára bak, añárar tiror nicán táileyó, añáráre hár tokkar tiror nicán goilleyó, alhamdulillah, zeilla eilla target goríbo gorók, añárar imanor jozba loi añárar zagar mazé, añárar alhamdulillah, añára iínoré tir iínor ze toruilla tir asé, iín beggúnor alhamdulillah juab di fariyum añára. Toi baittar mazé ziín cóitan hoódde, cóitan ókkolor ziín target táibo tók, tiror nicán táibo tók, iínor mukabala añára alhamdulillah goríyum, goríbolla alhamdulillah añárattu. Tóile jongolottú, yáni zagattú, faárottú, honódin yíanttú ze toruilla tiror nicán táibo tók, ítara lori nozaibógoi, yían hoódde ruwa. Allaye taráre sabet kodom rakók, ar dua goríyum, alhamdulillah. Eddúr eddúr Ruáingga koumolla kifaya, añára ze zagar mazé táiyoré fight gorír, Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé, genocide goijjé dé, kotole am goijjé dé, iínor bodolar mazé añára honódin fissá noúçiyum, añára imanor taakot loi dase añára jongolor mazé tákiyum, target gorát tákiyum ducmon loi, mutamuti total hotár maáni iín aidde, aññí lasottú hoóidde iín, añár torfottú hoóira. Toi acá gorídde onora añára beggúne dua goríyum. Jongolottú nodáibo, yáni jongolottú dá hoódde íba nizoré nize inkar gorí dir, ítara hotá íbaré inkar goré Arkan Rohingya Salvation Army ye. Yáni ducmon zetuwa, zeto dhoilla tiror nicán táibo tók, zeto dhoilla, zeto dhákottú goríbo gorók, Allar modot loi añára zongolot tákiyum. Alhamdulillah, fissá nozaibó yían eriya. Te acá gorídde Ruáingga báiyainde buzí faribólla yían share goró. Ekkánoré tekriban buzái diyam mazúa, duibar ói zagói.